Good morning, sakantikon. Ia salna a·baenggipa teng·suanirang baksa, an·chingni janggi tanganioba Kristo teng·suatna. Jedakode a·gilsakni manderang, mikkan dal·enggiparang an·ching chingko nie uamangba apsan ramako re·bae jokaniko man·pana Kristoni bimungo.